dalam persatuan dengan Engkau. Bagaimana hati kami, semoga kami terus-menerus berpedoman hidup betul-betul bijaksana, sederhana, dan sayang menyayangi, dapat menghormati, tolong-menolong dengan segenap hati. Berilah supaya keramahan dan cinta kasih, semangat pengorbanan, kerajinan, dan penghasilan yang cukup selalu berada dalam keluarga kami. Semoga keluarga kami menjadi teladan serta terang bagi keluarga-keluarga di sekitar kami. Berkatilah kami, agar janganlah seorang di antara kami menjauh daripada-Mu, satu-satunya sumber kebahagiaan kami. Di Kau kami puji bersama. Kita buka doa buku, halaman 37, Kidung Mazmur. Aku mengagungkan Tuhan, hatiku bersukaria karena Allah menyelamatkan. Sebab Dia memperhatikan daku hamba-Nya yang hina ini. Mulai sekarang aku disebut yang bahagia oleh sekalian bangsa. Sebab perbuatan besar dikerjakan bagiku oleh Yang Mahakuasa, kuduslah nama-Nya. Kasih sayang-Nya turun-menurun kepada orang yang takut. Perkasalah perbuatan tangan. Orang yang berkuasa diturunkan-Nya, dari tanah yang hina-hina diangkat-Nya. Orang lapar dikenyangkan-Nya dengan kebaikan, orang kaya diusir-Nya pergi dengan tangan kosong. Demi kasih sayang-Nya kepada Abraham serta keturunannya untuk selama-lamanya. Demi kasih sayang-Nya kepada Abraham serta keturunannya untuk selama-lamanya. Kemuliaan kepada Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Seperti pada permulaan, sekarang, selalu, dan sepanjang segala abad. Amin. Kita memasuki doa sembahyang malam. Kalau sudah dapat, kita bacakan bersama. Ya Tuhanku dan Allahku, aku berlutut di hadapan-Mu dan bersembah sujud kepada-Mu, Raja tertinggi. Aku mengucap syukur kepada-Mu atas kemurahan-Mu, terlebih atas kebenaran-Mu. Pada hari yang lalu, datanglah, hai Roh Kudus, terangilah budiku, supaya aku mengetahui dosa-dosaku, dan berilah aku rahmat-Mu, supaya aku dapat menyesal sungguh atas dosa-dosaku itu. Marilah kita berdoa. Tuhan Allah kami, kami bersyukur karena Engkau meneguhkan iman kami pada doa malam ini. Engkau sungguh hadir di dalam diri kami dan di dalam keluarga kami. Berkatilah keluarga kami dan keluarga yang kami doakan pada malam ini. Lindungilah mereka dan kami semua, agar kami berhasil menciptakan suasana bahagia dalam keluarga kami masing-masing. Sehingga semua orang mengenal Engkau sebagai penyelamat. Tuhan, sebentar lagi kami akan pulang ke rumah kami masing-masing. Lindungilah kami agar kami dapat sampai ke rumah kami dengan keadaan sehat dan selamat. Lindungilah juga istirahat tidur kami malam ini, sehingga esok kami dapat bangun dengan tenaga dan semangat yang baru. Demi Kristus Tuhan dan pengantara kami. Amin. Marilah saat ini kita menundukkan kepala memohon berkat Tuhan. Tuhan beserta kita. Sekarang dan selama-lamanya. Semoga kita semua selalu dibimbing dan diberkati oleh Allah yang Maha Kuasa, dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Saudara-saudari, ibadat rohani kita di rumah Ibu Rita ini telah selesai. Syukur kepada Allah. Mari pergi kita. Lagu penutup. Untuk lagu penutup, kita buka Doaku 315. Kalau sudah dapat, kita nyanyi. Ya namamu Maria, Bunda yang kucinta. nama yang bermaksud perisai hidupku. Dengan nama Maria, aku pasti menang. Anugerah nama itu hidup di batinku dan nanti kuucapkan di saat ajalku. Tiga. Bila hatiku risau dan dirundung duka, kuingat nama Ibu yang pasti menghibur. Patutlah nama itu hidup di batinku dan nanti kuucapkan di saat ajalku. Selanjutnya, kita tiup lilin bagi yang ulang tahun. Pakai mejanya apa gimana nih? Nalen di meja itu nih. Adik-adik silakan maju. Yang kecil-kecilnya silakan maju merapat. Ke sana, Bang. Ke sana. Awas. Ayo maju, duduk. Ayo, Nabila, masuk. Yang kecil-kecil maju di depan. Nyanyi lagu ulang tahun, Bang. Dek. Dek, depan lah. Selamat ulang tahun ya. Kecil, maju, duduk situ. Selamat ulang tahun, Dek. Selamat ulang tahun. Baiklah adik-adik, hari ini Rangga dengan Repa ulang tahun. Mari kita bersama-sama menyanyikan lagu selamat ulang tahun dua kali, happy birthday dua kali. Habis tu kita lanjutkan dengan tiup lilin, ya. Mari kita mulai dengan selamat ulang tahun. Satu, dua, tiga. Selamat ulang tahun kami ucapkan. Selamat panjang umur kita kan. Selamat sejahtera, sehat selalu. Lanjut ya, happy birthday satu kali lagi ya, sekali ni dulu ya. Happy birthday to you. Loreng. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayo lanjut ke videonya. Sebelum ke video, doa dulu. Doa dulu. Doa, doa permohonan apa, Rangga? Ya, doa dulu. Apa permohonannya? Doa dulu ya. Doa dulu, teman-teman. Doa dulu. Nah, silakan tiup lilinnya. Oke, lanjutkan dengan lagu tiup lilin ya. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga. Ada. Sekarang juga. Ayo, ayo, ayo. Ayo, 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 potong kue nyanyi satu kali ya. Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Oke, ayo Rangga, potong kuenya. Oke. Sama bapaknya dulu lah. Mana piring? Tuh, papa mamanya. Mana piring saya tu ambil lah. Termasuk mamanya dengan bapaknya. Selamat ulang tahun, Repa. Selamat ulang tahun, Rangga. Ulang tahun. Selamat ulang tahun ya. Semoga panjang umur, sehat selalu ya. Repa, selamat ulang tahun ya. Ambil aku. Bapak mamanya. Bapak mamanya. Siap hatinya juga. Lalu itu pakai piring tak? Ambil piring. Pada rumah. Oh, mak Kak Re. Nyanyi magic saya. Tadi kau bilang papi tak pulang, tak lah, dia ulang tahun. Makasih ya, Dek ya. Selamat ulang tahun ya. Ke nenek, ke nenek. Kan lai gak ngapai sang gitu, kawan. Neneknya. Oh, nenek yang bukan masuk ni. Ringgo sini, Ringgo. Waduh, Ringgo tu lari. Dia di situ, tak disayang. Kan kecil dulu ya. Suap abangnya. Oh, dah. Ambil, ambil kue sana, balik. Bagi kue. Ah? Minta kulkas kui. Ini minuman. Adikku. Makan ayo dah, dua teh. Makan ayo dua dah. Man kue le. Man kue lu. Ya, lu berjalan. Jangan. Kamu kerja man kue lu, bah. Ada bah, santai bah. Gara-gara lihat orang banjir lah, dia hancur, rumah sekarang kau boleh ingat kami. Kada panas bakso. Oi. Mana no, tempatnya? Mas Eko. Tunggu, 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 ini ada orang dulu, doa. Doa dulu ya. Kalau laku berdoa tapi. Ayo, deh. Ini doa, doa, doa. 做麼个開？做麼个開？ Marilah kita berdoa, kita sebelum menyantap makanan dan minuman ini. Dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Amin. Allah Bapa yang bertakhta di dalam kerajaan surga, penyertaan dan bimbingan pada malam hari ini, sehingga doa yang telah kami sampaikan kepada-Mu, semoga Engkau mendengarkan apa yang kami mohon, apa yang kami sampaikan, kebaikan dan kemurahan daripada-Mu, ya Bapa. Terutama bagi keluarga ini yang telah melaksanakan doa resolusi dan juga doa ulang tahun dari anak-anak mereka. Kiranya mereka kesehatan, kelimpahan dan juga kemudahan dalam setiap usaha mereka, berikan hasil ya Tuhan. Ya Tuhan, di depan kami ini telah tersedia hidangan makanan dan minuman. Berkatilah makanan dan minuman ini sehingga berguna bagi kesehatan jiwa dan raga kami. Kami juga berdoa bagi Engkau juga memberikan kelimpahan bagi mereka. Terima kasih Tuhan, semua doa ini kami sampaikan kepada-Mu melalui perantaraan Putra-Mu terkasih Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin. Amin. Putra dan Roh Kudus. Amin. Dengar, kalau orang tua berdoa, mulutnya dikunci, ya. Tidak boleh lagi ngomong. Tidak boleh sendiri. Nah, tunggu orang tua kasih, baru ambil. Nah, Supri, Supri, nah. Kecil-kecil. Apa namanya tuh? Ah, geser lagi, geser. Geser yang muda. Ambil kue, Pak. Ambil. Cepat, ya. Cepat ulang tahun. Ngelai, ngemoi. Jangan beribut. Jadi佢共隻tanggal樣，共隻日，𠊎倈𠊎妹啊，大倈𠊎細妹。佢兩儕都生日共下啊，因為佢係生日日啊共下。Beda个年份啊，共隻日，共日，共點鐘生啊。 Apa nama kau tu? Tak tahu lagi dia. Ini ada tamu dah ke depan, kalau mau mari bakso kah? Aku tahu. Semuanya ya. 食飯咯，semuanya ya. 這喊做acara amat分人食个。Sederhana ya, kawan ya. Dek, selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun, Dek. Johan. 無買，仰生滴生滴啦，這無搣恁大，細細。Ya, 感謝 atas doanya ya. Jadi 自家搣這 sederhana 分你意思，Lisa 愛。Ya, Lisa 分近前近後个。搣食細細，同這隻雞。 Di samping saya pun. Nah, ulang tahunnya kau. Oh, kau ni. Bilang apa tu? Aku makan. Yudi makan ah. Nah, Yudi nah. Simpan ah. Saya pegang. 啊，人家Kak Rita tukang發粄呢。哈？Ya, ya, ya. Ya, terima kasih ya. 食粄了，食粄。啊，tumpah. Cari kain lap ya, ring ya. Lap ya. Betul, betul lapnya. Cawan dulu dilarikan lagi. Apa yang kalian main tu tadi? Jumpa apa tadi? Jangan berani berdua. Yang mau minum air putih ni ada air putih ya. Kak, dan itu air putih ya, Kak, air putih. Bayangkan. Anda Ayah, ayah ber-BH nyong. Nah, Kak, aku ngambil sendiri, kalau kita nak buka, Kak, ya. Piani. Kau ni bang. Kami bang. Andi makan saya. Aku nggak punya. Dia makan tu ya tak? Mau saya nut lo ni nyong kaya mang dung sia. Air apa ni? Kasih voice to hara. 這無用undangan kawan, hanya yang講佢聽啦，佢啥全部都會來哦。Karena ahli sak dia, kita Sabah隆重啊，都算到隆重全部啊，ya merupakan saudara-saudara kita yang ada. Jadi dia一隻kampung，算到都satu bubung, satu atap, jadi kita semua adalah saudara,樣啊。Jadi Jadi自家會有麼个生事樣个。在這兜人最近先來到這屋下裡了樣意思。Makanya自家對這人啊，都ya差不多，差不多樣。Jangan berlebihan，樣个。Jangan keterlaluan，意思講，saling menghormati, saling menghargai, manusiakanlah manusia，樣个啦。自家這吧，無看佢有atau無啦，kaya ataupun miskin, semuanya itu berdiri sama tinggi, duduk sama rata,樣个啦kawan。你看𠊎人數會少啊，你兜。這係講無擺𠊎一下有個人樣有堂主个無見嘛，講百儕人，講幾百儕人來啊。這毋係講騙个，cuman這下呢𠊎細學生日，乜sederhana樣講兩三儕人聽个叫會傳。Jadi kita hidup di sini tidak menganggap mereka itu orang lain, siapapun dia tetap kita anggap sebagai saudara dan keluarga yang ada. Mungkin dia kan, mungkin一部分人kan毋相信吼。Tetapi𠊎落到位kampung-kampung dah, selalu dicintai orang, selalu disukai orang. Nah,因為做這dari自家个人情對人啊，樣个啦。Karena𠊎無變自家落到這地，乜有喊到了。自家落到羊竇了，都變羊哦；落牛竇都變牛。自家落到雞竇了，都變雞哦。𠊎倈佮𠊎妹共隻時啊，共隻時啊啦，共隻時，共隻日，共隻樣个，喊到咩？共隻日啊嘛，共隻日，共隻時，共隻日啊嘛。該點鐘上話，齊晒一樣个。該日子juga齊晒一樣个。Jadi佢兩儕啊，共下生日，佢beda到該年份啫。Dek, Dek, bilang ini. Halo gitu. Hari ini kami ulang tahun, oh. Hari ini kami ulang tahun. Ini hadiah ulang tahunnya. Hadiah ulang tahun, tapi udah lama. Nah, hadiah skuter. 無乜恁多，這sederhana，喊到這acara一個老人家講， syukuran ya. Ya, kita ini 自家生老 perlu 一个喊做 pemberkatan aja ya. 這喊做 pemberkatan hidup kita ini perlu didoakan, saling mendoakan di antara satu dengan yang lain aja mina. 這 sederhana karena 自家毋係講恁有，tetapi 這喊做 hidup bermasyarakat, hidup dengan lapisan masyarakat sederhana, tetapi 佢个 kebersamaan 恁樣啊。這就喊做風水，風水 arti dari 一个 kemanusiaan ya，一个 kehidupan 恁樣。你就係啊，講下。Jadi Ngapa? Duduklah makannya. Mak Dode. Mak Dode, ngapa ndak makan? Oh, iya, iya. 啊，這𠊎這倈，𠊎大倈。孫Yulo sederhana, biasanya ada yang nggak ada. Tetapi 𠊎阿里的講呢，kalaupun 無乜食 aja ada, kalaupun ada 無乜食，hanya hidangkan aqua水，杯aqua水啦。Tetapi喊佢兜儕來手用啦，mungkin這屋啊裝落。無乜食啊，樣啦。無乜食哦，kawan。Tetapi kalau喊手用咧，hanya hidangkan咧aqua水用咧，aqua gelas用咧，你放10 dus用咧。你喊咧，mungkin咧屋啊裝毋著，愛堵喊用啦。會幾多啦？个無，哦，這毋會，這毋會幾多人，kawan。Karena這都喊到一个 acara syukuran bahwasanya, oh, 這 hari ini adalah kelahiran anak-anak saya，樣啊。𠊎細伙下生个日子，樣啊，出世日子啊。這毋係 untuk 搣來激人，kawan，毋係。Jadi，自家毋係講 pamer, tetapi menunjukkan bahwasanya hidup itu perlu kebersamaan, hidup itu perlu kita ini bersama-sama dengan yang lain. Ya, seperti apa yang kita bicarakan tadi itu, berdiri sama tinggi, duduk sama rendah, yang ada, kawan. Alias saya ham tahu. Jadi manusia tidak perlu harus sombong, yang ada. Manusiakanlah manusia karena mereka semua adalah manusia. Hormatilah mereka semua, hargailah mereka semua karena mereka juga umat. Umat ada. 還無人類啊。恁ramai lungo係哇。Karena mungkin𠊎講kan, mungkin hanya𠊎講，無分人儕看kan，人儕mungkin kan。Tapi𠊎乜這下，每年都有樣。每年𠊎細伙生日，kalaupun biasa無乜買食，恁樣請沖kopi juga恁多人來樣。Ketika自家愛喊佢兜儕，講佢兜儕聽啦。Kalau hanya無乜食樣，hanya浸白水樣係啦。Mungkin你愛使這kampung人嘛，10隻kampung嘛，你屋下裝落樣。你無自家禮拜久久了樣，佢兜儕kan知自家了。Jadi, pandang一個東西吧，毋係dari个sampul kawan。Pandang一個東西啊，愛dari佢个意思啊。照眼啊，人知个，麼个malit，照久啦，人知个做麼个隔久啊，人知个人心啊。從小儕kan毋知，愛幾多儕人曉知。Karena𠊎个kebersamaan吧，毋係這media哩，𠊎个kebersamaan melalui dunia yang nyata ini. Ayu kak ngai ni yang dia.像阿龍親嘛，會得你鬧你嘛，mungkin嘛，幾多儕吧。無踏到自家屋下哩。Tetapi𠊎kan毋係講這下樣做，tapi每年都做。每年𠊎都買分人食。Kalau無本事分佢食飯吧，分佢食白水吧，幾多儕juga還來。Ya kan. Hidup itu kita perlu juga doa dari mereka semua. Ya, mau kita berkat. Nah, pun這細伙細伙食，ya。這細伙食會doakan自家个話。Meskipun sederhana, tidak seberapa ya kawan ya. Makan, Kak, makanlah. Kurang nambah, Kak, ya. Iya, kalau kurang nambah. 這無用undangan來了。這無用undangan。Kalau用undangan了，𠊎屋啊，裝落𠊎屋忒細間啊。Kalau係講愛用undangan啊了，愛用个lapangan bola，cuman𠊎無恁大鐳。Kalau愛用undangan啊，𠊎屋裝落愛用lapangan bola。Biasa makanya𠊎講了，𠊎重幾多千條啊，mungkin有上帝。𠊎重啊啦。你無看𠊎一隻一隻客家人厲害到啊，tapi𠊎个重啊啦，幾千條啊，mungkin有三百萬的。因為哦，Bang Lung, ketua kita mau sumbang babi, takut, dan si Raja Gadai mau sumbang beras 100 kilo, diterima enggak? 無。這話喊到sesuaikan kita ini, sesuaikan dengan kemampuan lah ho, kawan ho. 自家無乜買兩份食。Karena自家个毋係講乜个食有幾多湯，有幾多條，10條豬樣啊。Yang kita perlukan，佢个berkat樣啊。佢个doa，佢个berkat樣啊，sehingga ke depannya ya mungkin apa yang mereka doakan kepada diri kita,意思講到有麼个苦衷，有麼个災難，意思ya，一儕人doa，十儕人、20儕人、30儕人，berarti kan itu lebih baik lagi ya, teman. Doa itu kadangkala lebih mujarab daripada obat, ya, kawan. Karena setiap doa orang itu kan disampaikan pada Sang Maha Pencipta, Sang Maha Kuasa, yang enak. Harusnya undang Lako tampil nyanyi, main gitar. 𠊎話毋會undang佢，𠊎驚佢唱个新年歌，該本日个條新年歌的。Jadi佢唱出來个新年歌，該下裡都人聽毋識啦，因為下裡都無唐人。Jadi hanya唱分𠊎个聽，𠊎聽識，tapi該兜儕聽毋識啊，該幾十儕人全部聽毋識吧，jadi聽到undang到這個先來吧。意思講到tidak ada guna, manfaat dan artinya，樣形啊。Ya kawan ya, jadi毋會undang Lako來上來哩，過了自家無menyediakan意思講到organ tunggal的話，自家無menyediakan，無sewa organ tunggal, ini acara biasa yang sederhana樣形啊。係講自家有做講幾萬張undangan啊，mungkin啊，自家有sewa這個麼个lapangan sepak bola，自家大部分人啊。Kemungkinan自家undang-undang artis Singkawang啊，樣形啊。對啊，kawan。毋會undang Lako，過了Lako話恁遠了啊。Aku doain lo cepat kawin budak. Kenapa sih sekarang nggak garap? 你啊，你還，你係全部啦。幾多儕biasa去問啊啦，有人問，你親親切切啊，會。你全部親啊親切啦。Ya kawan ah, inilah sahabat kita, saudara kita yang paling dekat yang ada. Jadi自家隔壁鄰舍人，隔對面人，自家吧，意思無講到老，自家都過強、過會、過厲害。Kemudian hari吧，自家tetap會用到幾多儕yang ada. Ketika suatu saat自家會嘎嘎咧咧啊，幾多儕吧先走樣。Jadi自家隔這兜隔壁鄰舍人了，全部吧。𠊎个prinsip hidup𠊎落嚟啊，kawan。Jadi saya menetap di sini, di kampung ini, ini merupakan satu bumbung, satu atap, satu rumah, yang mana dong. Jadi kita hidup dengan lapisan masyarakat yang ada di sini, mereka semua adalah keluarga kita. Mereka adalah semuanya adalah saudara kita, yang mana. Jadi kita sama tinggal dah. Belajar dari mana bagian anu. Sesungguhnya𠊎人memang恁bijak untuk di kampung ni kawan. Karena hanya itu sama media li menilai𠊎. 所以頭先𠊎kan講, kemungkinan besar itu sang sikap𠊎。Tetapi𠊎nyata人嘛，你講幾千人啊，mungkin嘛，𠊎 hanya 賣 Aqua 水的，賣10 dus啊。𠊎屋啊裝落，kalau 𠊎那細人細多多來樣，你無堵細。你係無 undangan 个，hanya 講兩三儕人聽，jadi 𠊎這點kan 有人會 menyampaikan 那樣的，佢啥个下佢會來个樣。像往擺𠊎有個年，啊，你有個年樣呢，劏一條豬樣啦，毋夠食啊。Mungkin 佢到啥個年劏 hanya 劏到，賣到5 kilo 豬肉kan，可以食，可以食到年初六那吼，5 kilo 豬肉那吼。Karena 佢屋下kan無人去食。Tapi 𠊎這擺劏兩條豬啊，𠊎試著老人家愛caleg樣啦，該人來到補啊，哪麼个人啊？一兩條豬啊，到家下暗啊，手啊，到70 kilo吧，你兩條140 kilo。𠊎人心恁巧，人心巧的，tapi 𠊎人心嘛毋會巧樣。Jadi segala sesuatu的，makanya𠊎試著啊，自家把恁該出了，意思講到啦。Mungkin ke depannya juga恁該來樣，毋會恁苦樣。這本來个13年係講𠊎細屋kampung樣呢。𠊎毋係騙你，裝落這屋啊。該上擺還無吂有落這lift時啦。往擺𠊎有過3年啊，過了吂落後个時候啦，吂跌難時啦。該bengkel話裝落人，才用攤哦，攤个人布落晒過个啦，叫晒全部會錯。毋知啥話，面對你啲話做麼个大事哦。Padahal話自家過年啊，緊來又緊多，緊來緊多，來个一無通水水跳啊，無擺个，無擺的。Berapa? Berapa RT? Cukup. 這𠊎毋係騙你，實在阿公。Kalau你毋相信啊，你可以menyaksikan啊。這kalau係講啊，你個人啊，兩條豬啊，毋夠分人食啊。該70 kilo，70 kilo，berarti kan 140 kilo啊。四五儕人煮，到家暗了手啊啦，到家所來手啊啦。Jadi，該人來話一rombong過一rombong啊，一rombong過一rombong，這把已經像唐人啊，像唐人kan mungkin kan，啊，像很biasa，去該kan食飯，atau食生杯7 Up水，atau cola水，啊，你kan biasa分人食啊，biasa就煮个飯啊，所以个飯煲三四隻。Biasa還毋夠，還愛用个大擔擔飯煮啊。Sebelah sini, lewat sebelah sini. Ah, sebelah situ. Mungkin biasa煮个飯話，食，煮4 kilo話可以食到一日。啊，你4 kilo，untuk你個人話，你毋要煮4 kilo，最無你煮有分10個kilo，分20 kilo。該分一個人你乜有看kan，來hidangkan，hidangkan untuk分人食个。Jadi意思講到呀，自家意思用很少少樣，乜分人食个樣啦。最無還愛分10個kilo米煮。Karena ali風俗生生樣形啊。Di Imlek lu lip lah karena gue nggak percaya dua ekor babi. 自家曉樣講，tetapi該豬啊麼儕出啊樣。該豬麼儕出啊樣，tetapi係講兩條豬食忒一把會嚇到無樣。幾多歲轉？ 𠊎愛用該下，打摸一陣。Ya, terima kasih atas kunjungannya ya. Terima kasih. Terima kasih, terima kasih. Ya, terima kasih atas kunjungannya. Semoga pintar. Iya, terima kasih atas kunjungannya. Ya, terima kasih. 毋係biasa哦，講擺過3年，𠊎這間過3年唐人年，意思唐主个啦。意思往下哦，往下啦。哎，ada。係哇，啊，這間係該倈安到麼，該倈安到麼名有先係，意思伯人家樣个，𠊎老人家个伯樣啊。往擺个咯，往擺自家个有養豬juga，有養豬，養个湯分人食，kalau這下个無了，這下都買食啊都普通。哦，這下memang自家經濟無麼好了，行情無麼好。Ya，自家memang都istilahnya terjatuh啊，terjatuh啦。Kalau自家係講還像往擺樣形，mungkin還曉menghidangkan。Karena bagi𠊎食个東西都，bagi𠊎食个，雖然𠊎毋係有，tapi bagi𠊎食東西吧，恁閒个東西。雖然𠊎毋係多鐳樣啦，毋係恁多鐳个人，tetapi untuk𠊎分幾多儕食啊，𠊎就恁閒。Karena𠊎心肝吧menganggap幾多儕吧，itu semuanya saudara樣。因為到像mungkin幾多儕saudara吧，還用手指吧會算出。Tapi𠊎吧講錢啊，講錢人，毋係講便宜，講錢人啊。Jadi Alisa个kampung kan 7萬零儕人啦，到个pelosok pedalaman啦。Tapi𠊎saudara這兜講錢人最無个啦。這頭𠊎老婆這頭啊。Jadi佢樣大來大去，大來大去，講錢啊。這時無喊別人咯講，還有喊你，你兩條豬，untuk分講幾百儕人食也會夠。兩條豬啊，你毋係便宜啊，mungkin幾多儕毋相信。𠊎講啊，你喊𠊎做分你看了，麼儕menyiapkan啊樣。Tetapi𠊎敢拿來video kan，幾多人來樣啦。Tapi自家愛一個pemberitahuan bahwasanya麼日麼日乜好。另外个acara Imlek，恁樣都儕來食啊。Karena自家panggil幾多儕，karena自家kan有隻persiapan啊樣。你無persiapan，你kan毋曉講你Imlek咯。意思啊啦。Karena像往擺𠊎敢食幾多儕，自家kan有隻persiapan。你想係無哪講哈？Kau omong harus pikir perasaan, tampalak kau nyindir. Ke apa? 沒有menyindir你那個。Dia memang自家 Dia kita kan biasa waktu kemarin tuh agak sedikit, ada sedikit benturan dah tentang manusia memanusiakan manusia yang mana dah. Dia manusia memanusiakan manusia dah. Saya sing yang di sini ada. Jadi kita memberikan memberikan cinta kasih dengan mereka, saling menyayangi, saling menghormati satu antara lain恁樣係。這就喊做manusia memanusiakan manusia。 Kita menganggap mereka itu saudara semua, bukan orang lain. Kalau orang-orang bertanya di mana saudara saya, saudara saya di dunia ini adalah semuanya adalah saudara saya. Terserah mereka mau anggap saya siapa dan menganggap saya apa, itu terserah bagian dari mereka. Tapi𠊎心肝，𠊎心肝untuk分佢兜儕全部吧，𠊎saudara。所以𠊎自家單調裡歇到吧，𠊎 juga 毋會驚恁樣。Karena kenapa kita harus takut? Kita hidup di sini itu bersama dengan saudara kita kan ya, gitu. Ketua kita sponsor dua ekor babi. 無，無，kalau佢會有條心了，belum tentu𠊎 juga愛樣。Karena kan，你恁樣講咯，kawan。這過年个東西，這都恁樣形啊。Kalau你有kemampuan，都拿來rayakan。Kalau你無樣个kemampuan好untuk來hidangkan分人食，自家都毋會吧，恁樣形。Karena像目前𠊎敢menyediakan樣形个panggung，berarti𠊎kan有樣kemampuan。 Jadi𠊎毋需要melewati tangan si A si B. Untuk apa semua itu? Mungkin吧，你兜儕毋相信，像該biasa裡底人家做pesta啦，佢通个煮啊七條甚至九條。Apalagi你講過年樣形分人食个，毋夠。你甜粄𠊎會吹，𠊎會吹甜粄个話。你啊，你啊，若來若去，搣來搣去个人上穀倉去啦，差毋多上穀倉啊啦。大概會你本身甜粄个，𠊎老婆會做。會吹，佢頭腳个咯，腳个咯，樣做穩佢个芒果樣。Selamat malam, Lung. Apa kabar? Baik. 𠊎頭先吧，聽少𠊎朋友搣出頭。Ya，你們的，ya namanya，尋多多少少，多多少少啦，意思講到買煙買酒。Ketua lo dipandang sebelah mata sama Bang Lung. 沒有，沒有講。這自家kan memang講apa adanya講。𠊎毋係pandang𠊎 ketua tu bukannya tidak menghargai yang ada, tetapi kalau bisa，像自家無鐳kan juga可以毋會過年个yang ada。 Jadi像𠊎樣呢，𠊎 juga識無過年，karena𠊎像𠊎無樣个kemampuan。Tetapi係講𠊎像𠊎有樣kemampuan呢，𠊎可以買分1000儕人食，2000儕人食，該𠊎个urusan。你kan自家毋係講taruhan kan。𠊎講adjust頭來。𠊎 juga識無過年个。𠊎看waktu講往擺往擺啦，karena自家還恁苦下啦。該真正恁苦苦無人要个啦。該盤啊，一樣還兩隻。盤啊咧，一樣還兩隻。𠊎細伙，𠊎還較遠哈，𠊎細伙還迎大水過啦。該陣都無過年，衫褲也無買，買東西無買，𠊎還有當過還係往擺，往擺吂有屋先。該輪無通，該𠊎還較遠啊。該往擺還較遠呢，係啦。該輪無通啊。自家知過年，tetapi waktu itu啊，自家memang，自家di paling di bawah dah，好講paling tersulit个時候啊。該自家正落來kampung裡啊。該時候都講到，memang該苦惱無人有啊。隻禮拜討人家銀團啊，討銀團毋係較遠啊，kawan。係毋係較遠哇？討人家銀團正討人家七八零頓。Sementara，自家細伙奶粉一隻禮拜吧，一缸嘛，百過千个買，成下討九萬零頓，成下討百四千，成下分人對啊。兩萬个過年，兩萬个過年，𠊎問你，該一隻禮拜做人討銀團啊啦，往擺，往擺苦惱啦。你毋怕講欸？像你啊，你毋係講去討銀團，毋係講分人對。Mungkin該人看係該開个籠包去哇，你做你減啦。Karena往擺佢兜kan吂識自家，佢兜識个唐人咯。Beradaptasi最苦个啊。係講人beradaptasi ketika佢有鐳食毋好，人beradaptasi ketika佢無朋友个，佢落來生路不熟，無半隻親戚來个。該這時候啦，你有腳啊，你得行位去好。你有腳啊。Kalau有鐳係毋同啊。Kalau有鐳都毋同啊。Karena該這時候啦，佢memang di posisi yang terendah。Di posisi yang terendah啦，最底下哦。好講摎該隻幼蟲樣咧，你知隻幼蟲啊，該人腳著該夾鞋用該夾鞋可以來笑，就這時候。Banyak kau mau jadi murid enggak? Banyak tanya mau sponsor apa. Saya full timer. Ya, tapi bersyukurlah. Bersyukur untuk di hari ini, dikarenakan kita jalani hidup ini dengan tabah, dengan sabar, sehingga今晡日自家還有Alindit，Alindit喊做ya berbagi cerita, berbagi cerita tentang自家个kesan masa lalu. 每一人tetap有个kesan, kesan cerita dan juga masa lalu. Orang cuci piring ke sana, dia masuk ke dalam, bawanya. 這種慢慢咯。𠊎擺落這kampung，這全部人merdeka了啊。全部人吧，udah menikmati這天火了啊。𠊎落這kampung，這𠊎kan只有當過2013年。𠊎還點奶油蛋啊。𠊎還點奶油蛋，該兜人吧，全部用天火。Berarti𠊎吧，輸个kampung人啊，往擺啊。講到往擺啊，這講往擺。Karena自家都berjalan di atas kaki sendiri，你知道？Berdiri di atas kaki sendiri, berjalan di atas kaki sendiri啊。都做起這兩間本落子啊。都做起這兩間本落子厲害了啦。你知𠊎受苦受幾久，makanya kalau hidup menderita, hidup susah itu bagi saya itu seperti sarapan di setiap hari ya, setiap pagi ya kawan. 𠊎毋知仰般還無苦。Jadi自家苦kan sehingga kebanyakan毋知仰般還無苦了。Jadi用苦啊，變毋會驚苦了樣。無有好分自家苦个了樣。像mungkin有兜人係佢做頭路啊，佢兄弟姊妹，會幫助佢無？有兜人係，佢兄弟姊妹，佢親親戚戚，佢也愛都會幫忙佢啊。Tapi自家來到這吧，自家單儕行，自家單儕merintis, tebang-tebas, berjalan, bikin jalan樣呢。Jadi umpamakan你愛落一隻山肚，jadi你先徛麼裡多，你先尋有麼裡多，你開路樣，你直直開，你開，你開，你啊。Sehingga你樣曉上到穩个啦，假使愛去該隻洞呢。Misalnya你愛去上該隻洞，tetapi啊，你底下裡邊恁多山啊，無路好，你先拍个路，先開个路，開了个路你樣曉行个。這頭先自家講，berdiri di atas kaki sendiri, berjalan di atas kaki sendiri ya. Jadi這個愛講，愛單儕打來个，然後自家講山。這單儕打來个，單儕能力、努力、謀略、拚來做來个，血汗打了來打好上个，剛好自家講山啊。人轉手，散會散咯。Jadi biasa這兜ya自家个acara kampung namanya kampung ya. 自家memang tu hidup bermasyarakat dengan mereka, kadang自家識佢兜儕來哩untuk saling mendoakan. Karena恁樣形吧，hidup ini pasti akan rukun. Hidup ini pasti akan walaupun 沒有，tetapi terasa sangat bahagia. Karena自家你个坐，佢个尞，全部啊keluarga樣。Tidak ada kata-kata unsur saling membenci樣。Jadi，老恁樣講kawan. Berat itu sama dipikul, omongan lu bikin kepala dan lebih aja. Kalau Afi nggak ada duit cari tabung gas tetangga. Telepon. Mau ngai engkam kong nyen kawan. 自家毋會講人啦吼。因為你恁多久，𠊎memang無麼有力，𠊎juga memang無麼愛多兩班吼。Jadi，𠊎試著啊，毋係講兩班人，ya, lebih baik saya memilih mundur secara teratur yang ada. 因為哦，這樣个dunia bagi𠊎吧，無該種个意思講到，無一隻老人家講tidak berfaedah樣形啊，無一隻个好處。自家毋係講dalam arti个好處都有得到麼个樣。得到个吧，意思講到，什麼？我 Dong, kau mau ikut aku tembak sancu kah? Lung, Alek kena bantai. 你tahu嗎？𠊎無麼有看FB哦，心結。𠊎有𠊎樣講啊，過講啊，過，𠊎有看个，叫啥post post个有，𠊎樣看啊，過看啊，過，karena𠊎試著juga ya mungkin毋係自家masalah了。Penting si Pipi ada sudah paling top ya. Oh, hai. 像Santo Agung嗰啲。毋係買到自家分佢兜儕了啊，樣啊。分佢兜儕了，mungkin𠊎吧，bagi𠊎吧，過時了啊，樣。Jadi karena𠊎吧，𠊎愛kembali ke identitas diri saya sendiri，恁樣啦。Sehingga自家都hal-hal yang ka telepon mau negatif，恁樣啦。自家話毋會多去，過了你都有啦，無也無食啊。無買个juga係恁樣啦。你收尾吧，𠊎變毋會樣啊。到尾哦，𠊎吧，otomatis吧，𠊎變毋會樣啊。𠊎上下𠊎有个有看，看到人家唱歌樣啊。你上下自家看到吧，知道吧？𠊎有樣啊歌樣啊。𠊎變老笑看毋得啊，樣啊。𠊎吧，毋係講騙你兜儕啊。𠊎講出這句話吧。Kadangkala dah, saya ini juga bukan orang hebat, saya juga bukan orang suci. Kadangkala𠊎看到dah，知道啊，老，saya tidak bisa membohongi diri saya sendiri aja lah，看毋得𠊎知道。變到今晡日吧，變到樣啦。𠊎看該人家唱歌樣啦，𠊎毋係要講个哪儕哪儕呀。比如啊，自家看到了，老一開樣講沒有？恁無白樣个啦，恁私欲人啊樣啦。老意思itu tidak memberikan一個contoh yang baik。Walaupun ka毋係个事情，kawan。唱歌tetapi唱到有好个來樣，有意思，有開arti，有開makna樣啦。該唱到本該其實有用。你想下講啊？該出眾得了。像𠊎樣kan，像𠊎有个，毋係講自家都，毋係講麼个吼。Karena𠊎都belajar dari這個kesalahan个人來。對於𠊎毋係講麼个錯背，對應出像多多个人樣个，kawan呀。𠊎看啊，對面个店有賣下酒無？哎，𠊎當上班幾多酒食。Biasanya mesti kawan。𠊎家己都說全部，啊，你這邊哩，呀，kawan呀，對應出semuanya呀。Bagus. Nganput hilang satu. Sini dia takut bahkan. Ini pun dah takut. Ni lah ya, lihat kau. Ai, kan apa ya? Dek. Kenapa bawa dia ke sini? Dek. Kau bawa makannya kah? Kenapa kuenya dibawa ke situ, Dek? Orang dia udah tugas lah, simpan. Disimpan lah, Dek, kuenya. Apa? Ada mau makannya. Oh. Ada mau makannya. Bilang lah tadi. Nah. 該無賣酒，對面个酒，無當哦，酒，毋係無當，這裡酒。Santau Agung hebat semenjak Halon Food hilang satu. Jangankan Tampalak sama CJF, dia takut, bahkan istrinya pun dah takut. Hewa. Anyong angkau ne kong itang. Untuk 這下 keadaan ada. Untuk 這下个 posisi ada. 毋係講對个𠊎，毋係講對个人，對个𠊎正个Tuhan驚哦樣。對个𠊎啊，个𠊎kan自家係講untuk bagi人來看佢kan無kekuatan啊樣啊。Tapi untuk𠊎來看佢啊，𠊎untuk對佢啊正个Tuhan感哦。毋係講對人啊樣。毋係講對人哈，个𠊎就自家都毋敢對佢哦。Karena𠊎話毋係想愛來對个𠊎，𠊎毋敢對佢話，𠊎無隻思想想愛對佢个。Karena自家話lebih baik itu cinta damai aja. Cinta damai, memberikan berkat kasih kepada sesama. Jadi sehingga𠊎話無想愛對人哦。只有𠊎對話，毋係對佢兜儕，𠊎對話對𠊎自家哦。𠊎對𠊎自家對恁久啊，sehingga今晡日𠊎會變恁樣形啊。Sehingga𠊎个keberanian無抽了樣啦。Jadi𠊎个sarap-sarap emosi話無抽了樣啦。𠊎个sarap-sarap keberanian話juga無抽了樣啦。你𠊎無想對佢兜儕話，𠊎只有來想話，𠊎對𠊎自家單儕先樣。Kangen Yanto Lim哦。Yanto Lim，恁久無live哦，佢blokir𠊎到。𠊎juga看blokir live。Jadi，這下話多數有儕搞來搞去，搞來搞去啦。Usia sekarang berapa了，龍哥？𠊎有老鼠个85年出世啊。Jadi𠊎下日丟𠊎年房，丟𠊎小米。Jadi𠊎話恁少去變日啦，𠊎毋敢去變日啦哇，𠊎試著，該𠊎看啊，𠊎隨時話𠊎較嚇到樣啦。Jadi𠊎喊你兜儕去算哦樣。對咪kawan，無意思叫上對，對哪儕哪儕FB裡个樣个啦。𠊎話吂想對佢兜儕先啊樣啊，𠊎話愛想對𠊎單儕先。𠊎對𠊎單儕了。你知𠊎愛對麼个哦？𠊎講你聽，一擺了，mungkin吧。𠊎愛對𠊎自家單儕。𠊎話愛對這啦。啊，𠊎係對這啊啦。Jadi係講這啦，這樣𠊎看到也快無用啦。𠊎話試著，就該時候啦，該時候啦，慢慢，慢慢就少了啊，樣形啊。𠊎對會對个。Pengen aku show tikus。係話𠊎話sebenarnya𠊎養啊出話幾歲了。𠊎吂養出了，都係都會都有歲了樣。兩班講到kawan。你知兩班講到啊？Jadi話𠊎恁近年出世人啊。𠊎近年出世了，jadi養啊出話，tiba-tiba𠊎歲話langsung加加1歲，像叫啥biasa養啊出kan。啊，加有人講算對細個樣个啦。喂。哦，好啊。𠊎等下等，等下个沙發等。像該人養啊出kan，又講對細個，該又講2歲，𠊎養啊出到2歲好啊。再把燈呢？ Lewat luar ni lah baru bisa, bisa.